Kap kak lo. Ilong kublo moto abanda. Moto abanda yang सुनाओ प्यार की एक कहानी। एक था लड़का एक थी लड़की दीवानी। आओ सुनाओ प्यार की एक कहानी। एक था लड़का एक थी लड़की दीवानी। वो भी हंसने लगी थी ये भी हंसने लगा था। दोनों समझे नहीं थे वो जो होने लगा था। आओ सुनाओ प्यार की एक कहानी। एक था लड़का एक थी लड़की दीवानी। जो भी कहना ना था वो भी कहने लगे। जो भी सुनना ना था वो भी सुनने लगे। जो भी कहना ना था वो भी कहने लगे। जो भी सुनना ना था वो भी सुनने लगे। जानने वाली बातें थी अनजानी। एक था लड़का एक थी लड़की दीवानी। pula. Dah mahal ngon. Dah le mahal. Kau kali kecoy, kau tengah mengang mahaya na, alah. Bek mahaya tengah malam ke. Ya, tahu dak ini. Tayo kaya. Kau dah mudi saya kapre lu mahaya lah jatuh. Ya ju. Ilong kana moto apa? Kamu kana moto apa? Mentang mahal ka. Hei, kau tenang. Jangan jadi oi beri. Balik. Apa jadi? Pehले. Action. Gede ka paling lembek, gede ka. Oke guys, jangan lupa Like and comment. and subscribe. Subscribe boleh ha. Tu klep ya ada barang kaya. Ngok kaji. Cipu buka. Putra. Cuba macam ni. Cuba mudah. Jangan lupa subscribe. Ya, subscribe. Kah kerat telah. Oh salah ha. Kerat telah. Oh, cukup. Subscribe. Okay? Okey. Ya. Bye bye.